Kucing, makhluk kecil yang penuh misteri, mampu melompat hingga 5 kali tinggi tubuhnya. Bayangkan, tubuh kecil itu bisa mencapai ketinggian yang luar biasa. Apa yang bisa kita pelajari dari kemampuan ini? Kucing mengajarkan kita bahwa ukuran bukanlah penghalang untuk mencapai hal besar. Dengan tekad dan keberanian, kita juga bisa melampaui batasan yang kita buat sendiri. Ketika menghadapi hambatan dalam hidup, ingatlah kucing. Jangan biarkan ukuran atau keadaan membatasi potensi kita. Kita semua memiliki kekuatan untuk melompat lebih tinggi.